Wow, lihat teman-teman. Widih, ada mainan berlumpur. Wah, sepertinya mainan hewan berlumpur teman-teman. Wih, sangat kotor sekali. Oke, kita kumpulkan semuanya ya. Di sini sudah ada keranjangnya. Wow, hewan apa ini? Sangat kotor berlumpur. Wih, ini besar sekali teman-teman. Wow, keren. Kita kumpulkan semuanya, nanti kita bersihkan. Wih, apa ini? Wow, unta sepertinya. Gokil sekali. Mantap ya. Wih, masih ada lagi nih teman-teman. Wah, ada satu lagi ya. Oke, ya teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada yang bersih. Oke, ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Widih, jadi bersih. Ini seekor sapi. Wow, keren sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi. Wah, ini sangat besar ya. Kira-kira mainan apa ini? Wadidaw, ada seekor unta. Padang pasir. Mantap. Widih, kepiting bakau. Wih, mantap ya teman-teman. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wow, sangat kotor berlumpur mainannya. Wah, ini seekor gajah. Mantul. Ada rusa teman-teman. Gokil. Kita bersihkan lagi mainannya. Wow, seekor bebek. Mainan hewan buaya. Predator air. Mantul ya teman-teman. Wow, seekor ayam jago. Keren. Wow, ini hewan harimau. Mantap. Hippopotamus.
Widih, ada orang utan. Keren sekali teman-teman. Wow, hewan apa ini? Widih, singa. Raja rimba. Wow, seekor tikus. Widih, mantap teman-teman. Wadidaw, ada panda. Gokil. Wow, seekor zebra. Ini jerapah. Lehernya panjang sekali. Wadidaw, ada palutor. Keren teman-teman. Seekor kuda. Keren banget. Wih, ayo kita bersihkan lagi ya. Wow, ini ikan hiu megalodon. Wah, satu lagi teman-teman. Seekor katak. Nah, oke, lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Bye bye.